Phooj ywg, hnub no tuaj thauj tawm lawm. Nej nrog caum peb saib thauj tawm lawm, yuav tawm lawm. Yuav txog tsiab peb caug lawm. Nyob rau Xeev Khuam no, tsis laib taws ces txhav xwb. Tes los yuav los, tes los yuav los li thiab. Los thiab mas xyoo no daus los thiab mas no heev. Kuv ib tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube na, nrog kuv mus saib seb zoo li cas peb yuav mus yuav taws. Tab tom tsav tsheb mus, yuav mus txog tim Chom thiab Phov Coom Khem nkawd zos ntawd na. Chom thiab Phov Coom Khem tim no los? Ob tug phab ej ua neem daas tshaj plaws ces, tas lov daas ces yuav txog kuv lub zos na. Mus saib seb nkawd nyob li cas thiab. Kev phem tag tag zoo tib ntu no xwb. Kom nkawd ua neem lawv nyiaj ntau ces nkawd kho txoj kev no thiab lauj. Nkawd kho txoj kev no peb tuaj saib nkawd tau thiab lauj. Zoo no ces kev ces dig dawg dig dawg dig dawg xwb. Koj saib, tej lub qhov mas zoo no xwb, mus tim Chom thiab Phov Coom Khem nkawd zos. Kev phem tiag tiag, tej nom tej tswv no los tsis kho tej kev no li thiab. Tej lub qhov cos mas tsis hais tias luaj qhov cub xwb, luaj twm lauj. Phem tiag, tsheb tsis zoo tuaj tsis laib. Kho tsheb zoo zoo mas tuaj tsis laib xwb. Tsheb qis ces tuaj tsis laib li ntag. Tsheb qis lawv tuaj sab tom Alaska tuaj los. Tsheb vij kuj, tsheb kem tiab lawv ces tuaj sab. No ces puag vij tuaj. Ces yog peb thauj nyav ces nqa tsheb dam tab, tsheb, kab tsheb dam tab. Kev phem dhau lawm teb chaws Nplog no. Koj nyob saum lub tsheb xwb mas koj foob los voos tas li xwb. Mob plab kev quav zoo kawg. Mob plab sawv hliav tag li zoo no na. Kev phem dhau os, kom Chom nkawd tuaj kho kev thiab los. Npawg Chom thiab Npawg Coom Khem, nej pom kuv qhov khij no, thov kho nej txoj kev thiab lauj. Nej laib YouTube, nyiaj YouTube ntau lawm, peb li tau tuaj saib neb nrog neb haus cawv thiab lauj. Xav tuaj saib nej zos kawg tiam sis mas ua cas phem mus no ces tuaj txog neb ces mob plab rov qab mus tsev xwb. Mob plab kev ces tuaj ncho tej no ces plab zoo tas li. Tos nej nyob phab tim no es nej cov poj niam yug me nyuam pheej tsis tuaj tshwm hu maum kiag los tuaj txog tom ntug zos no ces tau lawm no ces zoo no xwb ntawd. Kom lawv muab tsheb tuaj kuam yom. Muab tsheb tuaj kuam, tsheb los thaim tuaj kuam ib lwm kuam li xwb na, tom teeb na. Koj kuam ces txoj kev qawj rau hauv ces haj yam puas heev os. Kuam qhov twg qhov no ces muab thawb thawb txub thawb txub thawb txub xwb na. Lub zos no lub zos Xis Xus na. Nplog ces hu Xis Xus ho peb Hmoob ces muab hu lub zos Nas Xus no na, thaum ub na. Lawv muab hloov npe hu zos Xis Xus lawm. Tej nplej no los tsis laib hlais li thiab. Kuj cov nplej hlais los. Txhib dua tag los qhab ne. Meskas cov koog ntsuab koog ko cov. Txog kiag chom nkawd zos lawm tiam sis mas tsis tau paub tias nkawd tsev nyob qhov twg, tsis paub mus saib nkawd li thiab. Kav liam, tsuav kom txog nkawd zos xwb ces yuav mus thauj taws. Ub, tim hav zoov lawm. Chom nkawd nyob no ntag. Cov phooj ywg nyob teb chaws Amelikas, nyob Canada, nyob Fab Kis, pom pom nkawd ua neem tas los ces los saib nkawd lawm, siv kev phem mus no. Yog tias muaj siab tiag ces hu kom nkawd tuaj tom Paj Liab xwb lawm. Kev phem dhau lawm. Tam no lub Paj Liab tsis nrov ces tuaj ntawm kuv lub Paj Ntsuab ntawm Thoob Hais lawm. Kuv lub Paj Xiav Paj Ntsuab ntawm Thoob Hais lawm. Paj Xiav Paj Ntsuab los muaj tib si lawm. Ne, chom nkawd kho ntawm nkawd zos kiag xwb. Kev yas pua yas ntsuab xiab ntawm chom nkawd qhov rooj xwb os. Puag nrad tsis yog chom nkawd qhov rooj ces nkawd tsis kho lawm, chom nkawd hais. Ob yawg no muaj nyiaj, ob yawg luam kiag yas ntawm ob yawg qhov rooj ncaj qha lawm xwb. Npawg Chom, npawg Phuam Coom Khem nkawd tau nyiaj YouTube ces nkawd ua yas tej no ntsuab xiab lawm xwb lawm. Peb yuav tsum tau xyaum nkawd thiab, tau nyiaj YouTube los coj los ua kev li nkawd thiab lawm. Nkawd lub zos lub no ntag, nkawd pua kev mas dub nciab xwb lawm. Saib dhau plaws rau nkawd ntug zos ces mus av rov qab vov nkaus xwb thiab no tias. Ne, nkawd kho los txog no xwb. Tom no tsis yog nkawd zos nkawd tsis kam kho thiab ntawd. Tus no yog nyuj phaj nyuj Yiv Pooj, ib tug no muaj ib tug ntawm nqaij na hauv na. Ib tug no ces nqaij ces muaj ntawm ib tug na. Cov no yog nyuj mis, nyuj mis na, cov no na. Thaij rau nej saib, hnub no kuv tuaj mus thauj taws puag tim lawv lub faj nyuj no, tej zaum nej qee tus yeej pom tias nyob rau qhov twg lawm. Nyuj coob tshaj plaws, lub faj nyuj no yog Yiv Pooj tuaj nqis pav ua na, lub faj nyuj na. Cov xiab nyuj no tuaj Yiv Pooj tuaj na. Cov no yog nyuj mis. Cov nyuj mis, taub mis loj heev, taub mis loj loj heev, cov pais ua na. Tom no los coob kawg nkaus li thiab, tab sis lawv yuav quav nyab, lawv quav nyab npuav zaub los pub. Cov dub dub yog nyuj nqaij na, cov dub dub yog nyuj nqaij, lawv ua muag nqaij, lawv xa cov nyuj no rau Yiv Pooj xwb. Lawv hais tias cov nyuj no ces peb teb chaws Nplog no peb tsis muaj peev xwm yuav tau lawv cov nqaij no noj, ces lawv ua xa rov rau Yiv Pooj, Yiv Pooj faj nyuj Yiv Pooj na. Cov no yog nyuj nqaij lawv tuaj tu teb chaws no. Ces lawv xa cov nyuj no rov qab mus rau Yiv Pooj teb los. Hais tias cov nqaij no ib lus raug peb teb chaws Nplog no yog 1 lab kij, 100 tawm dollar ib lus na. Thaum ntawd kuv tus thaub tuaj txhais lus rau ntawm no na, peb thiaj paub txog ntawm lawv tus kaj cov nyuj no na. Txiv ho, kuv twb saib na cov txiv ho. Kuv twb saib na. Lawv ua tau qha tid lawv tso loo rau tid yog haib tas. Lawv tab tom thauj zaub tuaj pub nyuj lawm. Luag tej lub hlwb mas zoo tiag tiag lawm. Tau luag tej pem maj ham xij thim. Lawv cog tid ne ces lawv muab tsheb txiav kiag ces lawv coj los nej pis toj pis toj ces lawv muab npuav na. Lawv ua heeb na. Lawv peb yuav cog qos lab pub nyuj. Yuav taws, hnub no tuaj yuav taws ntawm Nplog. Yuav cov taws no ntag os. Ob tug saum no mas tsawg sab tas. Tsis khoom pais txiav ces tuaj yuav li no pais rauv xwb os. Nej twb zoo qhov tsis tshav kub yom. Tshav kub mas. Zoo zoo na, koj yuav no los tseem sab kawg li thiab. Koj txiv, koj tsis kho tus li ntawd koj, kho ntawm koj kho rau thiaj li zoo tawv. Tshuav qhov tauv xwb tseem sab kawg li thiab. Cov neeg nyob kam tuaj ua hauj lwm ces zoo li no ntag. Taws zoo nkauj kawg lawm. Koj twb xav yuav mus saib hauv wb tus YouTube na. Taws nyob rau Npab Khoo na. Koj txiv ib los ib thiaum ib los ib thiaum mas. Yuav taws tso sab tas tas. Yuav ntawm tus kwv tij Nplog, tus kwv tij Nplog no muag taws rau peb. Peb yuav yuav kom tag lawv cov taws tim no na. Peb yuav tag nrho lawv cov taws tim no. Xyoo no ces yuav kom tag nrho cov tid lawm. Wb yuav tag nrho tus tswv Nplog no cov taws. Ob tug thaub cov taws saum no sab tas tas. Koj txiv cov niag qhib ntawm no yeej tsis tso tshooj sab tod los? Tso koj kav liam mas khaws. Qhov cov qhib mas thab lawm qhov. มัดหนึ่ง 2,000 กว่า 3,000 ที่ 5,000 ที่ สามมัด 5,000 ที่เขาขายก็มีแต่สี่ล้วนอะ สี่ล้วนนั่นไงเขาเห็นกัน เขาไปถามเขา มัดหนึ่ง 2,000 สามมัด 5,000 เขาเห็นนั่นน่ะ ขายมัดอันนั้นได้หลายกว่า หรือว่าเจ้าขายเป็นล็อกนี่ได้หลายกว่า เขามาซื้อนี่นะ ไปขายต่อนะ มาซื้อนี่วะ เออ ข้อยไปรอบนั้นก็ยังเจอ เราผู้เคยมาซื้อนำข้อยหั้น มันเอามาขายนี่กำไรหลายเลยเนาะ เอาไปนั่นนี่เขาผ่าอีกเด้อันนี้นะ ผ่ามือเอง เออ เขาบ่ได้เฮ็ดด้วนอยู่คือเฮานี่ได้ อันนี้ก็ปลาน้อยกินปลาเยอะ ปลาเยอะ ปลาน้อย เออ เจอ ไป ทางไหนก็หมด Taws zoo nkauj kawg tsoom phooj ywg lawm. Tuaj na, npaj khoom 1,000 na. Taws zoo nkauj. Wb ces txhua xyoo ces wb yeej tuaj yuav taws tim no tas li xwb na. Rau qhov tias wb tsis khoom txiav taws li, ces yus ua Hmoob no ces ib xyoo tshiab peb caug ces yuav tau npaj dej npaj taws, ces wb yeej tuaj yuav rau tim Hmoob Khoo tim no tas li xwb os. Yog nej leej twg xav yuav taws los tuaj saib tim Hmoob Khoo no los yeej muaj taws zoo nkauj kawg, qhib liab thiab ntsooj liab thiab ntsooj dawb. แต่ไปลอกขายนะนะ มันยากเองนะ ขี้คร้านไปลอกเอง ມັນໄປ ເອົາໄປ ບໍ່ມີໃຜຊື້ຊ້ຳ ຕີລົດຂຶ້ນອີກ ມັນຫຼາຍ ຖ້າບໍ່ໄປ ເຂົາຊວນເອົາໄປແລ້ວເຂົາບໍ່ ໄປ ເຂົາຢູ່ ມັນກໍຍັງດີອະ ຜູ້ເພິ່ນຢາກໄດ້ເພິ່ນທຳມາຊອກ ຍາມທ່ຽງນີ້ແຫຼະ ກິນກ້ຽງ Tso pum tsheb ces pais lauj. Tso pum tsheb ces npaj pem tsev na, tab sis tsheb tuag thiab.